Ngayon, dito nga mapaspasama kanya akong hala nga siya tagsagsagrap, sir. Buo nga barangay dati inaramid na nga problema kat da ka maamin. Talagang apektado, sir. So, Digiti patpatgig nga ka barangay abo, agan anos kayo. Na customer 10. Dede good intention nga inaramid po kada kayo. Nagbalimot nga madin. Abo kada pagpangawanin da kuma. naimbag nga oras mo, Karita Gundaway, ma'am, apo kapitana. So, mabalin nga ipuon ken irugita yo no anyamet datoy rason no apay nga sumangsango ka tatta iti panakasuspenso iti takam mo akas sa punong barangay iti lugar yo apo. Naimbag nga malam mo, Sir Joey. Okay po. Tipon na detoy adda ited ti DSWD province nga food pack nga through helicopter. Yes po. Oo. Yung po di July 27 timawag ti province kada kami nga abagatan ti ili nga barbarangay ije ko mabarangay Santa Ana. Yes po. Ti pang sabata miso nga in prepare mi jay adda pag idiswan DJ sumangkot ko mga food pack. Yung idi kuan uray ka mga uray awamot di helicopter. Idi kuan adamot tumawag di munisipyo nga di plaza. Di pang sabata mi. Ket nakapigpig sa titudo ka deta nga aldaw pa lang Sir Joey. Yes, apo. Ket gaputa awamot ti pangilinungan di jay. Idi sumangkot di helicopteron. Indi suda mo tila ka jay dagan nga pilaw-pilaw pay. Expectaran tayo nga rod nga maditi sitwasyon na natanabas-basadan Sir Joey. Yun na po, kapitan. Ket idi may de-deliver di barangay mi through elf truck manin. Napigsapay lang titudo. Ken maluman ini dumanon di barangay ko. So nga expectaran tayo no kasjay talaga nga nabasa. Kabigatan na Sir Joey, chinek up ko at amalom nga din. Maditi sitwasyon na ko nakadagijay kadwak nga barangay officials. So nga nagsuratak iti DSWD province iso nga tinagapuan na sir. Inuray mi iti July 27, 28 ak nga nagsurat. Nauray mi iti July 31. Yes, apo. Iti nga sungbat ti province. Ket kuna na Sir Joey awan mali siya na kapitan basta hanga makurkurangan dinagyan na ken may ti may sang nagyan ti may sang karton iti may sang recipient kuna Yes, na apo. sir. Oo. Ket isumot ti sinurot mi. Oo. So nga hanggang expectaran nga makabaso lakpay lang ta. Sinurot ko ti umno nga proseso Sir Joey ta amo temot nga do not open ko na di karton. Yes, apo. Maawatan tayo mo't di jay. So nga road nga nagpakadaak. Tapno, anak makabaw. Awang pakabas basula mi kunak sir. Damod lang ta timaod nga kasto nga problema sir. Apo kapitana, idi nag-request ka iti biyang ti PSWDO. Ana iti sungbat daken sinungbatan da nga insigida di request mo apo nga instead nga DJ na ikarton ket maikability sa baling pakaipanan na. July 28 DJ date DJ surat ko sir. Opo. Nawat ko ti sungbat dati July 31. Okay. Oo. So kabayatan nga inurura yu DJ sungbat from PSWDO. Kasanot na may anyo dagiti items apo kapitana. Hami pelang kinut ko ti Okay. sir ngam inaramid ko nagpadonarak kadigidi kakabagyak di haway ti tulong nga may gatang ti relief. Oo. Kan imparwar mi DJ calamity fund ti barangay. Isu ti gatang mi ti relief goods nga isu ti inrepak mi. Okay. Oo. Napangruraya mi DJ sungbat ti province. Okay Sir. po. Oo. At di mo ibabasol na kada kami inrepak mi. Hamang nga isu inrepak mi sir. Oo. Di ginatang yo. Di sir okay. nagatang ti inrepak mi at hamhang kumi kang kinuti di DSWD food pack
no awan tinawat ni nga sungbat Sungbat. ti Oo. province sir. Okay. So, Apo Kapitana, idinaawat yung DJ Sungbat from PSWDO. Digidi nabasa iti karton na sigud yung nga kinutin yung kabil iti sa baling packaging na Apo. Isutin supot min Sir Joey ta Okay po. idi bagkaton min talaga nga mapirpir sayo hindi karton at Sa baling met pakapayan na nukwan. naupran mo ti 4 days kun ti danagit pa idi sir. Oo. At dati iti medical profession Okay po. delikado. Oo. Ngo aglati dagiti latan nga kanen ti tao. Ano ka disadvantage na or Ada bakterya nga maala sir. okay. Very fatal nga makan nagigeno kang galatan no naglati. So maapektaran sa lunat mo ka po Yun Kapitan. sir, yun sir. Okay. So after that imbunong time at lang yung sige da po Kapitan. As di sir when pinagigidam ni sir ta agree ti tao idi ko nga apay nga selected ti Macon Cup wa 100 lang ket naapektaran tayo mo amin ko na Amin. sir. Oo. So nga as di tinaramid ko imparwar ko dagiti calamity fund min nga may gatang tamno sa pasap Pasap. nga may kanti bumarangay sir. Okay. So Apo Kapitana after that ang naibunong yon dagidi nasulisit yo ana itikas lang sing marunong nga addang or napasama ki din Apo ta dayto iti maysa nga rason no apay nga na suspenso ka Apo. Naragsak amin nga nakaawat sir at naikanda amin. Opo. So nga ang expectaren nga da problema sir nga tumaod. Ta ije nagreklamo ang kung nga kabaranggayan. Kasama mo na nga tayo po Kapitana. Di ka no pupos sir nga ti Facebook nga na ada na nakita da nga nagrepak ket timot in repak mi dagiti donasyon. Dagiti donasyon nga po Pati kabagyan nyo. sir Oo. insupot mi lang dagiti ko pati DSWD food pack tapno na desdesentemot lang nga iawat mi ti tao sir. So, nalpasan dati pa naka-serve ti suspension na kanyang Apo? Nalpas ti 90 days nga suspension kon sir. Oo. Itata tinatawan dakmanen ti penalty nga 6 months suspension. So, nadoble. Tas lang nadoble. Tagilti ak kano sir. So, after nga kastoy iti napasamak mong Apo Kapitana, ada iti addang yo, nga dahito iket inyuman iti abogado or mangilaban iti kaliting nga kaso Apo? Tinaramid ko sir Joey. Napanak na nga ti legal opinion ti DILG province. Yes po, oo. Kat agreklamo ak nakaslamot na naka at atidog deto yung 90 days ko na kini sir. Usto ko na namot niya po DILG nga not extend to 60 days lang kuma. So nga in refer ko ti abogado sir. So nang ipila kami iti saklang iti sangunyang palalawigan nga abuse of authority and misconduct of office. Okay, so Karita Gundawi anat pag dordoraasan na po. So far sir Joey, inyon una dadagidi mo una nga kaso pa lang kano. Ket isarunodan baring isarunodan to dito impila mi nga kaso ni Sir Joey. So kumusta ngamin iti sitwasyon niyo iti barangay Apo Kapitana, iti panang suportada iti biyang mo? Gapot tayo idi election na palabas ng election ket check mo pela tiket da nga mangiserbi kada kwada sir. So nga araramidet mat amin nga kabaulak. Tapno awal lang ti makunada mat kanyak ngem deti nga mapaspasama kanya kung ket anlang nga siya tagsagrap sir. Buo nga barangay deti inaramid da nga problema ket da kam amin talagang apektado sir. So any appeal or mensahe kadakwada kariti ka barangayam iti karita nga sitwasyon mo iti karita Gundaway Apo Kapitana? Digiti patpatgeng nga kabarangayak abo agan anos kayo na customer 10. Dede good intention nga inaramid ko kada kayo. Nagbalimot nga madin. Abo gid na pagpangawanin da kuma.